Monit akai along pangri pangdot endet aphi seta jongsi eso eso ave pulote kesar kekri apor ahut, jakong kebop apor ahut kedo kethak penang an akesung dota thek binong. Lasonsi Kareng Ronghangpi alangli arta 72 apor setame aso asu kave lapen achor chevoidet pen aphi abangke inglong angbong inutvetsi boche sonsi nangkoklo. Labangso kiprit thang ahem aphan nanglitum ketheklong pen kopi kosonsi kamatha-iklo? Monit kedo ahem putong pudamji ma mate monit kedo kethak ahem putong pudamji? Bonta kali donmarli atum, bangso ahem lake ingjinso meme achor alok kave chot lapu kali, aso asu kave inut ningkan 72 ahemepi ahem. Bangso ahem ketheklong pen ning donojin binong. Ahok, Socheng Dhenta pen Nomati constituency ahoi kedo, Mai Ronghang arong amekar, Karlitang Longsing Teron achor, Kareng Ronghangpi achor alok bangso pirthe pen che-o tekangdet pen aphi, alanglitum aso asu ta kavedet pen ajok, inutvetsi inglong arlok along dothak bomlo. Bangso aphuthak birta kelong pen Karbi Anglong Live apherangke adim aklong along an pale damsi, ahok alamthe rat athengno vanpilo. Alanglitum ke achor chevoidet aphi, Karlitang Longsing Teron chevoidet aphi, la Kareng Ronghangpi, laso ni sarpi mate laso aphi abangke inutvetsi chobochelo. Inutvet mate inutvet chekedaplo. Madu ta avelo, asomar ta avelo, aso asu ta avelo. Lapu inutvetsi keso ke-un-e pen chenglong, inutvetsi lapusi chesong bomlo. Ahem ari ta avelo, non neli aphi ke la abang alang apaghor lo, mate alang hanan chotun chodang ahem lo sitame labangso ahem sitame ingjinso meme lo, rak thang anpinlo, kekim kerangpi abang ta avelo. Athema inutvetsi kedo pina apotsi anke kesung thektik asonsi thekponlonglo. Kareng Ronghangpi alangli hem along pinsomar mate osomar kavedet ajok hem setame prit thanglo. Laso ajok chotun chodang adim anta avedetlo. Lapen anparta jonghe le keso ke-un-e pusitame amenasi chelana ponbomlo. Kekim kerangji abangsi kavedet ajok ahem le rak thang setame pusi ningkan kangthim kangthim inutvetsi choboche bomlo. Ningkan 78 ni jada ho. Kalang ma. Nang novetsi chobochelo he? Kan jo. Oh, na osomar nangso nangsu ke? Ave. Avelo he? Kaveji avelo. Oh, nang novetsi chobochelo he? Kan nang nang do na ko na ni si do la lo. Oh, ante sang han ke konat pensi, konat pensi nangpok chepangreng bomlo? Ma hala rit kene nangpan pichom hajira lo he. Lapensi. Hajira pine dunpo he. Lasi anke han pine chojor. Chojor bom, lasi choklem bom. Konat, oh. Lalo. Koson nangnovet an ladak ke inglong bong. Nangnovet kosonsi choboche hailo? Pherere ma? Pherere thang matha son ave. Oh. Habe la pi bang matha thi the Karbi dan bichalo. Oh. Nangku ke Karbi an da lapu pela. Oh. An ila. Oh. Phere thai vela. Phere thai vela. Oh. Ni vasi dobom dome bom la. Dome bom lang di. Ni vasi dome bom si dobom do. Oh, non anta nang la-an aningkan nang sosepin lang. Sodunde. Ba Arnam nangphan nangkerailo. Lason lo ne pine. Oh. Kareng Ronghangpi hem kedo joi pensi kecho kejun nangji apor ahutsi methang inutvetsi kaboche ajok inglong ajo hanthu, mehek, dungkek pen danglok, inglong ahan churi damsi, den arong lapen parokhoa hithi along chojordunsi methang kerengji avarsai abangke choklem bomlo. Oh, non anta nang la-an aningkan nang sosepin lang. Sodunde. Ba Arnam nangphan nangkerailo. Lason lo ne pine. Oh. Ante la Karlitang Longsing laphan ke nasi chetonglo. Ni ma. Oh. Ha, nang pharang dun na. Kini kini dun thapsi. Bang ta. Hadak si chen chedodet he. Ante nang school veranda ledun ma ledunde? Dunde, neke dun, bihek na dunde. ABCD thek ma thekthe? Thekthe, ya thekthe lo. Oh. Si thekthe, si thekthe, si dap dap lo. Chet la ke ante kopi amek lo, lahai thek chinilo bo. Ni chinilo. Oh. Oh. Langding na lo. Oh, lalo. Chinilo. Lalo, lasi monit akai alamo lo lata, la kesung keboi, dhok atum ke tangka maha kave pen kesung, school lo charli aphan sami, admission aphan kave pu kesung, kesung pu tongvok tongvok abangphu abangphi atum aphan ke lalo. Non alangliphan son son langtha, inutvetsi chobochelo, chor alok ta avelo, aso asu ta avelo, ahem arit ta ne neliphi theklonglo bo. Lasonlo, la-an akesunglo. Bangso kahumri dam ahut ning keme pen Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron ahin pen asapso vet setame Kareng Ronghangpi aphan tangka kerap pajirtekang. Alangli lapuson akesung aphuthak Socheng Dhenta pen Nomati constituency MAC atum kanghon kangjinso pen ingjinso meme Kareng Ronghangpi aphan mesen ahemso lapen dihin amo akerap pi pajirpon asonte mesenji. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.